أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер мажлис къабулаб мажлислъунги гьабеги. Аллагьас гьаб рагьулеб бугеб мажгитги жинда жаниб Аллагьасе гӀибадат-гӀамал цӀикӀкӀун гьабулеб, цинги Аллагь авараг разияб гӀамал жинда жаниб гьабулеб мажгитлъунги гьабеги. Гьанже жамагӀат как хирияб букӀин нилъеда лъаларев чи цониги гьечӀо. Цинги жамагӀат как, цохӀо жамагӀаталда гуребги, мажгиталде вачӀиналда сверухъ, цохӀо жамагӀаталда бараб 27 даражаялъ цӀикӀкӀунил абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бицараб хӀадисалда рекъон 27 даража щвей гуребги, мажгиталда рокъоса вахъиналъул гӀемераб кири букӀун. Мисалалъе босанани, мажгиталде ине ракӀалде ккей къасд, ният. Гьеб нияталъулъ кьола Аллагьас гьесие, гъой инчӀонанигицин, ине гъосда ракӀалде ккеялъул Аллагьас кири кьола гъосе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъул: «إنما الأعمال بالنيات», цинги гӀамалал ниятазул хал гьабун букӀуна. КӀиабилеб, цинги мажгиталде къватӀив вахъине, къватӀив вахъунаго, гьесул цо тӀамураб галиялъ мунагь чурула, цоги тӀамураб галиялъ цинги даража борхизабула. Лъабабизеги, мажгиталде, мажгит нилъер рокъоб баралдаса жиго мажгиталъул хиралъи букӀуна. ЖамагӀат гьабичӀониги, жамагӀат гьабичӀо рокъоб балеб буго, мажгиталдаги кӀиго кина хирияб бугин, мажгиталда балеб буго, щай Аллагьасул рокъоб букӀиналъ. Мажгиталъул кири бачӀуна. Мажгиталда жаниб щвараб мехалъ, кӀудияб жамагӀат бугеб мажгиталда кири цӀикӀкӀараб букӀуна. Гъодинго цебесеб кьиралъул, имамасда нахъа чӀеялъул кири цӀикӀкӀараб букӀуна. Гьединго жамагӀат гьабун баялъул кири цӀикӀкӀараб букӀуна, 27 даража. Цинги гъо мажгиталда игӀтикаф гьабиялъул букӀуна. Гьаб нилъеца рехсолебщинаб жо буго нилъеда лъалеб кириха. Лъалареб кигӀанасеб гӀемрадай буго, цинги Аллагьас лагъасе кьолеб кири мажгиталда вачӀиналъухъ. Къуръаналдаги Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Цинги Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев чияс гӀуцӀула мажгитал, ай, мажгит гӀуцӀейилан абураб жо кколаха жанив хьвадихъ, Аллагьасе гӀибадат гьаби. Гьанже Сайфулла къадияс къуддиса сирругьу хъвараб жо бицинеха нилъеца, гьеб мажгиталде жамагӀат гьабун как баялъул хӀакъалъулъ. Канзул МагӀариф абураб тӀехьалда хъвалеб буго Сайфулла къадияс, цинги вирдалдеги, азкараздеги, устарас тӀадкъараб жалазде вуссин, гьеб жо кколелаха من المهمات للسالكين. ТӀарикъаталда вугев чиясе бищун кӀвар бугеб жаласан ккола вирдалги зикрабигиха. Гьанже гьеб кӀиялдасагоги кӀвар бугеб жуялдасан байбихьила нилъеца. Кутакалда кӀудияб кири Аллагьасул рахъалдасаги бицараб, жиб тиялдалъун кутакалда нилъее хӀинкъиги кьураб. Гьезул бищун кӀудияб, бищун кӀвар бугелдасан ккола, бищун хириялдасан ккола الصلاة في الجماعة, жамагӀат гьабун как бай. Хадубги хъвалеб буго гьес, къуддиса сирругьу, гьеб жамагӀат гьабун как бай, гьеб бугилаха киналниги вирдаздасаги хирияб. Къаси сардилъ вахъиналдаса, къад кӀал кквеялдаса, цинги гьел гурел цойгидал гӀибадатазул бищун хириялдасан ккола жамагӀат гьабун паризаяб как бай. Хадубги абулеб буго: «Вореги дуца тоге жамагӀат гьабун балеб как, жиб хирияблъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб 27 даражаялъ». Отдельно баралдаса жамагӀат гьабун бараб 27 даражаялъ хирияблъун бицараб. ГӀелму цӀализе щайила унев чи жинца жамагӀат гьабун как баялъул кӀарчанлъи гьабулеб бугонани, гьедигӀан хирияблъун танани, гьедигӀан хӀинкъи кьураблъун жиб бицараб жамагӀат гьабун балеб как, чияс гьедигӀан тӀаса-масаго щайила толеб, Цинги гӀелмуги цӀалун, гӀелму цӀаларал рукӀунелъул, гӀезегӀан рихьула гӀелму цӀаларал чагӀи жамагӀат гьабун как бачӀу отдельно балел рихьула гӀемерал, мажгиталда хьвадуларел рихьула. Хадуги абулеб буго, 27 даражаялъ жамагӀат гьабун бараб как 27 даражаялъ хирияб бугелъул живго цохӀо баралдаса. Гьединаб, гьедигӀан хирияб гьел какал, паризаял какал дуца жамагӀат гьаричӀого раге, абулеб буго Сайфулла къадияс. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин абун бугелъулила. Цоги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо росулъ лъабго чи гьечӀилаха, вукӀинарилаха, жодоца жамагӀат гьабун какги бачӀого, шайтӀаналъ гьезда тӀад кверщел гьабун гурого, ай, шайтӀан гьезда тӀад бергьун гурого. Хадуги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бацӀалъги чӀвалила чахъабазул доб, цинги рехъемалдаса батӀа тӀураб. Ай, жамагӀат гьабун как байилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чияс отдельно бараб как, гьелдасаги хирияб буго кӀиго чияс бараб как, жамагӀат. КӀиго чияс баралдасаги хирияб буго кӀиго чиясдаса жеги цӀикӀкӀун чагӀи ругеб жамагӀат. ЦӀикӀкӀун чи вугогӀан, Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб букӀуна жамагӀат. Салафус-салихӀунал асхӀабзаби, цинги цере рукӀарал, аварагасул заманалъ рукӀарал, хадур рачӀарал, кӀиго-лъабго поколениялъул чагӀазда абулаха салафал абун, гьезул цояс абунила, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жамагӀат гьабун как балеб мехалъ, нилъеца хал гьабе, жамагӀат гьабун балеб как кигӀанасеб хирияб жо бугелихъ. ЖамагӀат гьабун как балеб мехалъ Аллагь балагьулила, валагьулила имамасул ракӀалде. Имам хӀузуралда ватанани, нахъа ругезул халцин гьабичӀого Аллагьас къабул гьабулила, имамасул как къабул гьабиялъ нахъа ругезулги гьабулила Аллагьас. Нахъа ругезулги имамасулги мунагьалги чурулила. Цеве вуго имам хӀузуралда ватичӀунани, нахъа ругезухъ валагьулила Аллагь жамагӀаталъухъ. Гъозда гьоркьовги хӀузуралда чи ватичӀунани, цо чиниги ватанани, Аллагьас гьезул как къабул гьабула гьев чиясул хӀурматалъе гӀоло. Цониги чи ватичӀунани, Аллагьас гьел данделъиялъе гӀоло, жамагӀаталде, мажгиталде рачӀун вукӀиналъе гӀоло, Аллагьас гьезул гьеб как къабулги гьабула, цинги Аллагьги гьездаса разилъула, гьезул мунагьалги чурула. Цоги хӀадисалда бачӀун буго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абунилан: ТӀадегӀанав Аллагьас цо шагьар бижун бугила алжаналда, жиндаги ТӀадегӀанлъиялъул шагьарил абун цӀар шагьар бугила алжаналда жаниб. Гьениб жаниги буго цо хъала, жинда КӀодолъиялъул хъалайил абулеб. Гьеб хъалаялда жаниги буго цо рукъ, жинда абулеб Байтур-РахӀма, гурхӀелалъул рукъил абун. Гьениб жаниги буго 4000 тах, жиб-жиб тахалда тӀад 4000 хӀурулгӀинги йигей. Цинги гьениб рокъо жаниги букӀине буго бер, я бералда бихьичӀеб, я гӀундузда рагӀичӀеб, я инсанасул ракӀалда хъатӀичӀеб гӀадинал нигӀматал рукӀине руго, гьедигӀан кутак-кутакал нигӀматал. Бицунеб буго аварагас хӀадис. АскӀор рукӀарал асхӀабзабаца гьикъулеб буго: «Я Расулаллагь, лиман гьаза?» Гьаб дуца рехсарабщинаб жо лъие бугеб жо? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Лиман салла лиллагьи ссалаватил хамси фил жамагӀа». 25-ябго как жамагӀаталда барав чиясе ругел жо руго гьел. Хадуги Сайфулла къадияс абулеб буго, къуддиса сирругьу: «Ва лима ттагӀаллум?» Щайила гӀелму цӀалулеб? Сундуе гӀоло цӀалулеб жоли гӀелму? «Ин таку татасагьалу фи гьаза, фи мисли гьаза ррибхӀил касири аллази гьува фаидату раъси мали тижаратил ахира». Ахираталъул даран-базаралъул раъсумалха, первоначальный капиталалъул основной пайдалъун бугеб, гьедигӀан жиндир хайирги цӀикӀкӀараб, гьеб жамагӀат гьабун как баялъе кӀарчанлъи дуца абулеб бугонани, дуца гӀелму щай цӀалулеб жойила? ГӀелмуялъ эб гурищила малъул гьелда тӀачӀи гьабейилавун. Хадуги абулеб буго, щибниги гьев чияс цӀалареб гӀелмуялъул пайда гьечӀо, жинца кутакалда гӀелму цӀализе жиндир гӀишкъу бугил абун, жинца кӀалалъги абулеб, Цинги гьеб жамагӀат гьабун жинца какги баларев чиясул щибниги гьев чиясул пайда гьечӀо. ГӀелмуялдаса мурад щиб бугеб? ГӀелмуялъ нилъеда мал гӀелмуни сунда абулеб? Мисалалъе, мадрасал цӀалулеб жо буго гӀелму. ГьабсагӀаталда нилъеца бицана жамагӀат гьабалъул хиралъиялъул. Мисалалъе, дида лъалеб жо бицунеб буго дица нужеда. Дунги нуж киналгоги, цинги гьаб жамагӀаталъул хиралъи лъаялъулъ ращад руго нилъ киналго. Аллагьас нилъеда киназдаго жамагӀаталъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ нилъеда бащад цӀехезе буго Аллагьас. Нужги руго гӀалимзаби гьелъулъ, дунги вуго гьаб жо лъаялъулъ. Цинги гӀелмуялъул пайда щибилеб бугеб? Ал-гӀамалу бигьи, гьелда гӀамал гьаби буго. ЖамагӀат гьабун 27 даражаялъ хирияб буго, цинги киналниги вирдазулги зикразул бищун хирияб жамагӀат гьабун балеб как буго абун нилъеца бицунеб жо, гьеб жо ккола нилъеда гъолъул хиралъи лъай, цинги лъана нилъеда, нилъер гӀелму буго, нилъеца гӀамал гьабичӀунани, цинги гьелъул щибниги нилъер пайда букӀунарилаха. Гьанже гьеб гӀелмуялъул, гьеб кинабниги гьеб нилъеца бицунебщинаб жоялъ бищун хирияб жо ккола ал-жамагӀату фил масжиди, масжидалда жамагӀат гьабун как бай. Нагагьлъун гӀузрулъанани, мажгиталде ун бажаричӀунани, щиб гьабилеб? Дуца рокъоб бала как, рокъобги дурго хъизангун лъималгун бала. Гъолъул кири Аллагьас кьолелъулила, гъоги ругьунлъизе рукӀине, гъозие кири щвезе букӀине, рокъов хутӀана, рокъоб балила гьедин. Цинги гьеб цо кӀиабилеб ШагӀранияс хъвалеб буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъа къотӀи босун буго. Нилъедасан къотӀи босун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибил абун, нилъеца жамагӀатгун, кӀудияб жамагӀатгун, цӀикӀкӀарал гӀадамал, гӀемерал гӀадамал ругел жамагӀаталда как баялда тӀачӀи гьабейил абун. Нилъеца, нилъ разилъиларо гьитӀинаб жамагӀаталда. Мисалалъе, гӀагарда буго авал мажгит, дагьаб рикӀкӀад буго кӀудияб мажгит, гӀемер чи вачӀунеб. РикӀкӀадалде къасд гьабила нилъеца. Рес къотӀанани ина, цинги гӀедегӀун вугонани, цинги дугӀа анани, жамагӀат щвезехъин гьечӀонани ина авал мажгиталде. ШаргӀияб гӀузру букӀун гурого, кӀудияб жамагӀат жинца теларо. Нагагьлъун кӀудияб жамагӀатги гьитӀинаб жамагӀат кӀиябго гьабулеб бакӀалда кӀудиялде инчӀого, шаргӀияб гӀузруги гьечӀого, щибни къварилъи гьечӀого, гъосие кӀудияб жамагӀаталде ине кӀвахӀаллъи хӀалихьалъи тун батӀияб, гьитӀиналде ана. Нилъеца гьеб жоялде хилифлъи гьабунани, нилъ кӀудияб жамагӀат бугеб нилъеца тӀалаб гьабичӀонани, истагъфарналлагьа тагӀала, нилъеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабила, доб кӀудияб жамагӀат нилъеца борчӀизе теялъе гӀоло. Щайила, Аллагьасе доб кӀудияб бокьулелъулила, Аллагьасе бокьулеб жо нилъее бокьичӀелъул, нилъеца гъолдаса тавбу гьабизе кколила. Гьанже нилъеда гьаб цебе бицараб жоялдасан лъана, нилъ жамагӀат гьабун как баялде тӀамулеб жо, нилъ доре рачунеб жо, гьеб жо махӀаббатул хӀакъи тагӀала. ТӀадегӀанав Аллагь вокьи буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб жамагӀат гьабун как бай бокьи буго цӀикӀкӀарал гӀемерал гӀадамал ругеб. Ла тӀалабу саваб, кириялъе гӀоло ин гуро. Кириялъе гӀоло инаро мажгиталде, нилъ ина Аллагьасе цӀикӀкӀараб жамагӀат бугеб бакӀ бокьулеб, Аллагьасул рахӀматал, баракатал гъозде цӀикӀкӀун чвахулелъул, цинги Аллагьасе бокьулеб жо бокьун ина нилъ кӀудияб жамагӀат бугеб бакӀалде. Кири цӀикӀкӀун щолилан инаро. Щайлаго, гьеб кириялъухъ хӀалтӀи, доба кири цӀикӀкӀун щолин абун хӀалтӀи, гьеб жоялъги нилъер ихласалъе, Аллагьасе гӀолойилан нилъеца гьабулеб жоялъе зарал гьабула гьелъги. Гьадуги, Аллагь, нилъеца кинха, нилъ Аллагьасе гӀололъун гӀамал гьабулеб даражаялде нилъ щванани, гьелъул гӀаламат щиб бугеб? Жив-жив чияс гьабулаха балеб как кколеб кинаб жо Аллагьасе гӀолойилан. Мажлисалде рачӀун руго нилъ Аллагьасе гӀолойилан. Гьанже Аллагьасе гӀололъун рукӀиналъе гӀаламат щиб бугеб? Аллагьасе гӀололъун нилъер гӀамал букӀиналъе гӀаламат буго, нилъ гъолъул кириялъул бициналде хӀажалъуларо Аллагьасе гӀололъун бугонани. Мисалалъе, кӀиазар-азар мунагь чурулеб мажлис букӀунин, цинги данделъараб мажлисиланги абун вачӀин, гьеб жо ккола нилъ кириялъухъ хӀалтӀи. Кинха рачӀинеб? Аллагьасе данделъараб мажлис бокьулелъул, Аллагьасе бокьулеб жоги бокьун вачӀина. Аллагьас гьабе абураб жо гьабизейилан мун вачӀина. Аллагьас абулеб буго, лъикӀаб мажлисалде айилан, Аллагьасул амру тӀубазабулев чи вуго. Аллагьас бокьани кири кье, бокьани гӀазаб гьабе. Аллагьасул иш буго гьеб. Давуд аварагасде Аллагьас вахӀю гьабунила, гьев чиясдаса зулму, мекълъи, тӀекълъи кутакав чи щивила вугев, жиндие гӀибадат гьабулев чиха, какги, кӀалги, мажлисалде хьвадиги кинаб жо гьабулев, لجنة أو نار. Алжан щвеялъе гӀоло яги жужахӀалъ цӀуниялъе. Гьеб алжан жужахӀ бижун букӀинчӀевани, жив агьлулъун вукӀинчӀищила жиндие гӀибадат гьабизе. Жинца гьеб бижун букӀинчӀевани, гьабилароанщила нужеца жиндие гӀибадат. Гьадуги. ШагӀранияс абулеб буго, жинца абилилавун. Гьеб кинаб жоялъул хӀасилалда абулеб буго, гьелъие гӀоло, гьеб нилъер цебе бицараб хиралъи, гьедигӀан кутакаб хиралъи, Аллагьасе бокьулеб жолъун букӀиналъе гӀоло, Аллагьасул агьлулъун ругел гӀадамал, гьел ккола чӀахӀиял чагӀи, гьез жамагӀат гьабиялда цӀикӀкӀарал гӀадамал, гӀемерал гӀадамал ругел жамагӀаталда тӀачӀи гьабулаан. Дагьаб бугелде инчӀого цӀикӀкӀун бугелде унаан. Щайгъуб, ТӀадегӀанав Аллагьасе гьадаб цӀикӀкӀун гӀадамал ругел жамагӀат бокьулеб букӀиналъ. Гьанже жамагӀат гьабун как баялъул цо кӀиго-лъабго мисал рехсела чӀахӀиял чагӀазул щиб букӀарабалиха. Мисалалъе, Шамил имамасул бицанани. Нилъеда лъала Шамил имамасул гъазаватал жаниб бищун имамасде хӀал ккараб, бищун захӀматаб. СагӀид афандияс хъвалеб буха, УхӀуд-ХӀунайналъул къиса кӀочаралилан вух. Аварагасде бищун хӀал щвараб, захӀмалъи, цинги проблема ккараб гъазаватал рукӀана УхӀуд-ХӀунайнилан кӀиябго гъазаваталха. Цинги гьеб аварагасул гьеб кӀиябго гъазават кӀоченабураб гъазаватила хъвалеб буго. АхӀулгохӀда букӀаравха СагӀид афандияс. ГьедигӀанги захӀмат гьабилан вух. Цинги гьеб бакӀалда гьеб 40 гӀарада, лъабго моцӀ. Цинги цӀадалги рачӀа заман букӀанин хъвалеб буго, лъабго моцӀалъ. Цинги гьоркьоб кӀал ккун моцӀги букӀанин абулеб буго имамасул гьеб лъабго моцӀал жанибха. Гьеб бакӀалда тӀаде балеб 40 гӀарадагиха, 40 гӀарадая тӀаде балеб гулахерги. Цинги лъукъарал чӀвалел гӀадамалги, цинги къоялъ жив цо-цо къоя азарго-азарал хадув чи чӀвалел муридзабиги, къаси рокъор рачӀараб мехалъ сордо рогьинегӀан гьадал доз тӀад гӀарадаги речӀун хвезарула дол подземный окопаби, долги радалалде риидалли гьадаб гьитӀинаб сордоялъ рогьинегӀан гьадаги букӀараб хӀалалъ гьабизе кколей гьаз. Кваназе жоги, 17 чӀералъул мугь гуро азухъги гьечӀеб, гъобги гъол керен хахулел лъукъарал цинги къотӀаразе кьезе кколей гъобги тӀаса. Цинги лъимги къотӀизабун бугеб. Гьединаб инсанасул гӀакълу-пикриялъ жаниб босулареб гьединаб вахӀшияб положениялда вугев имамас жиб-жиб сордоялъ маркӀачӀудаса хадуб боголил как ахӀизегӀан дарсги букӀунаанила, гӀелмуялъул дарс. Жиб-жиб какги жамагӀат гьабун балаанила, цо къоялъ анкьго будун чӀван вуго, цинги цо как ахӀулаго. Вакка-ваккара доз чӀванха, анкьабилес ахӀун буго. Цинги гьеб бакӀалда цониги как имамас жамагӀат гьабун гурого бан гьечӀо. ХӀатта рузман къоялъул суннатаб черх чурих, гьабсагӀат гьикъанани, дидаса байбихьун, чануха чурулел авунани, гӀемерисев чуруларевха. Рузман къоялъул черх чури имамас цониги тун гьечӀо. Цинги жиб-жиб хатму салават. И букӀанил абулеб буго жиб-жиб гьаб хатму салаватал сордоялъ. Гьаб сагӀаталда нилъеца гьабулелдасаги лъикӀ, гьаб диналъул жо соблюдать гьабулеб букӀана имамас, гьеб положениялдаги вукӀун, гьаб нилъеца рехсараб хӀалалдаги вукӀун. Нужеца хӀисаб гьабе, кӀвар гьечӀеб жо гьеб букӀарабани, гьеб положениялда имамас гьеле гьеб жо цӀунизе букӀанищалха. Хадуги, СагӀид афандияс бицана, нужедаги рагӀун батила, доб аскӀоб мажгит гьабизегӀан рокъор рачӀарал муридзабигун цадахъ жинца рокъоб балаана жамагӀат как. Доб аскӀоб мажгит бараб мехалъ жинца жиндир доб расписание хисизабизе кканила рокъоб балев вукӀараб жамагӀат как дуе хьвадизе, доб жиндир доб расписаниялда гьоркьоб доб жамагӀаталде хьвадулеб дуеги нахъеги вачӀунеб заман доб лъезе кканила мажгит аскӀоб баялъ. Гьанже кӀвар гьечӀеб жо букӀарани, СагӀид афандиясаса гӀилла бачине рес бугев чи щив вукӀарав? Аза-азар мурид цо къоялъ жаниб тӀовитӀулев чи гьенив ине заман букӀунарил абизе рес бугех, кӀвар гьечӀеб жо букӀараванихъ. Хадуги, бакълъун вакӀудияс, къуддиса сирругьу, жамагӀат гьабун гурого, жеги как балев вукӀинчӀин бицуна дов бакълъун вакӀудияв, аскӀор рукӀарал чагӀаца. Цинги доб жамагӀат гьабизе чи щвечӀеб мехалъ, цинги цо гъосухъе унев вукӀарав, цинги гъосул гӀагарав чияс бицана, доб бакълъун вакӀудияв жамагӀат гьабизе чиги щвечӀого, нервничать гьавулеха, жани къотӀиве лъунев ватанила цо къоялъха. Жив дугьасан рокъов ине вукӀарав чи случайно ракӀалде щун гъов кӀудиясухъе ваккилин авун, ракӀалде ищун гъове вилълъараб мехалъ, кӀудияв вугоанила нервничать гьавулеха, жани къотӀиве лъуневха. Цадахъ жамагӀат гьабизе чи щоларогоха. Цинги гъоб какил гӀужги борчӀулеб букӀун, жамагӀат гьабизе чи щоларого, жани къотӀиве лъунев вуго, нервничать гьавулеха. ЦӀакълъи ккани мун вачӀунин абун, цӀакъ воханила, цинги жамагӀат гьабун какги банила гъосха. Гьанже, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, жеги жамагӀат гьабун гурого как банищали лъаларо гьесха. Цинги росулъе вачӀараб мехалъ, гъосул мина цо даб добегӀан букӀанаха, доре щвараб чагӀазда бихьун батила, цинги жиб-жиб как мажгиталда жанив гъос щвараб мехалъ ахӀулаан. ГӀемерисеб хал ккураб мехалъ, мажгиталъун жанихун гъов лъугьараб мехалъ ахӀулаан жиб-жиб как. Цониги как тӀаде гьобол-гьудул вачӀун цӀакъго дарма къотӀараб мехалъ гурого, гъос как, цинги мажгиталда вайинчӀого рокъого балароан. Рокъоги тӀаде вачӀарав чигун, цинги дова жамагӀаталъ чи ахӀун гурого как балароан. Хадуги, дов жугьутӀас гьикъун буго цо бусурманчияс: «Нужер рогьалил какде чан чийила вачӀунев?» Дос абун буго: «ИчӀго-анцӀго чи вачӀунин», – абунха. «А, гьеб жеги нужедаса жодой хӀинкъи гьечӀин», – абун буго. «А дуца гьаб щай цӀехолеб бугин?» – абун буго. Гьаб рузманалде гӀадинал чагӀи нужер рогьалил какде рачӀине байбихьараб мехалъ, гьеб мехалъ бусурбабаздаса хӀинкъайин нуж, цӀодорлъийин нуж илан абулин жодор жугьутӀазул чӀахӀиял чагӀаца. Цинги бищун мунафикъзабаз захӀматаб как рогьалилги боголил какила абулелъул, боголил как жамагӀаталда бани бащдаб сордо борчӀараб гӀадинаб, рогьалил как бани тӀубараб сордо борчӀараб гӀадин кири бугил абулелъул. Аллагьас нилъее гьеб жамагӀат гьабун какал раялде Аллагьас нилъер ракӀалги гьесизареги, Аллагьас тавфикъ-къуватги кьеги, мажгиталда ине щвечӀун рокъобан гӀаги жамагӀат гьабичӀого как базе нилъ Аллагьас тӀамугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.